Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов. Республикӑра тин ҫеҫ пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль вӗҫленчӗ. Паян шӑпах ӑна пӗтӗмлетӗпӗр. Унсӑр пуҫне сусӑрсене культура учрежденийӗсенче мӗнле ҫӑмӑллӑхсем, мӗнле пулӑшу пани пирки калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Вадим Петрович. Сывлӑх сунатӑп. Тин ҫеҫ пирӗн республикӑра пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль вӗҫленчӗ. Вӑл ятарлӑ куракансем валли темелле пуль. Ҫакӑн пек сусӑрсем валли фестиваль йӗркелес шухӑш вӑл ӑҫтан ҫуралнӑ тата ӑна мӗншӗн ирттерме шутланӑ? Чӑнах та пирӗн октябрӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗш республикӑра эпир пӗрремӗш фестиваль те пӗр тӗнчери пӗрремӗш фестиваль пирӗн республикӑра иртрӗ. Пӗр пек кирлӗ мар, пӗр пек пулма кирлӗ мар ятлӑ вӑл. Вӑл фестиваль патне эпир мӗнле килсе ҫитрӗмӗр-ха ӗнтӗ. Вӑл ку енӗпе ҫак сусӑрсем валли ятарлӑ проектсем пирӗн республикӑра ирттересси вӑл тахҫанах йӑлана кӗнӗ япала. Уйрӑмах кунта эпир ҫак пирӗн Чӑваш патшалӑх пукане театрне асӑнса варашӑн ку фестивале ирттерекенни те, йӗркелесе ирттерекенни те ӗнтӗ вӑл пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ пирӗн вӑл 2009 ҫултах пуҫланнӑччӗ. Ун чухне пуҫласа эпир ирттертӗмӗр пӗрремӗш вӑл пысӑк акци. Ҫӳреме пултарайман, выртса тӑракан сусӑрсем ачасем валли килсерен ҫӳресе ятарлӑ спектакльсем кӑтартнӑччӗ. Унтан вара ҫак ӗҫ аталанса пычӗ. Вара ӗнтӗ пирӗн пукане театрӗ вӑл кунта Сывлӑха сыхлас ӗҫ министерствине те пысӑк тав сӑмахӗ каламалла. Пирӗн республикӑри хӗрарӑмсен союзне те вӗсем ҫак шухӑша ырласа, пӗрле шухӑшлӑ пулса ҫакӑн пек пысӑк фестиваль тума шутларӗҫ. Ку фестиваль ирттерме, паллах ӗнтӗ, ну, чи малтанах ӗнтӗ фестиваль ирттерме вӑл ҫӑмӑл япала мар. Ку фестиваль ирттерме татах тӑкаксем те кунта, йӗркелӳ ыйтӑвӗсем те нумай. Ҫак пурте пӗрле чӑмӑртанса кунта каларӑм ӗнтӗ ҫак пукане театрӗ, сывлӑха сыхлас ӗҫ министерстви, хӗрарӑмсен союзӗ, культура министерстви пӗр чӑмӑра чӑмӑртанса ҫак проекта эпир ҫуратрӑмӑр. Вара ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫут тӗнче курчӗ. Пирӗн ҫӗршывра, пирӗн республикӑра ҫак фестиваль ҫуралчӗ. Халӗ мӗнле пӗтӗмлетӳ тума пулать? Калӑпӑр, вӑл ӑнӑҫлӑ малашне те пулать тесе калама пултаратпӑр-и? Эп куна ҫирӗплетсех калама пултарап. Малашне вӑл фестиваль пулатех. Яланах ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ пулса иртнӗ хыҫҫӑн пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр. Эпир ӗнтӗ хамӑр министерствӑра та ҫак пӗтӗмлетӳ ӗҫӗсене туса ирттертӗмӗр. Вара тепӗр фестиваль ирттерме, иккӗмӗш пӗтӗм тӗнчери иккӗмӗш фестиваль ирттерме паянхи кун пуҫланӑ тесен те калама юрать. Эпир ӗнтӗ каласа парасшӑн, малтан каларӑм, вӑл фестиваль ирттересси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Кунта ведь питӗ пысӑк тӑкаксемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем нумай. Ҫавӑнпа та ҫак фестивале тивӗҫлӗ ҫӳлти шайра ирттерес тесессӗн эпир ӗнтӗ кунта культура министер Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви енчен те пӑртак пулӑшу кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен ҫак фестивале ирттерме эпир проект хатӗрленӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗллевлӗ программине, вӑл федеральная целевая программа тетпӗр, унта кӗме эпир тепӗр ҫула валли хатӗрленетпӗр. Ҫакӑнта тӗрлӗ регионти, тӗрлӗ ҫӗршыври театр трупписем килнӗ. Вӗсем мӗнле шухӑш-кӑмӑлпа кайрӗҫ? Вӗсем панче, калӑпӑр, ҫакӑн пек фестивальсем иртеҫҫӗ-и? Ну, Малашне килме вӗсем хирӗҫ мар-и? Кун пек фестивальсем пирӗн ҫывӑхри регионсенче паянхи кун тӗлне ҫук. Кунти, кунта ӗнтӗ пирӗн ҫывӑхри кӳршӗсем ӗнтӗ Мари Республикинчен, Тутар Республикинчен килнӗ хӑнасем те ун ҫинчен каларӗҫ. Кунта вӑл, каларӑм, пӗтӗм тӗнчери фестиваль пулсан ӗнтӗ тӗнче шайӗнчи ытти тӗрлӗрен ҫӗршывсенчен килнӗ коллективсем те ҫакна палӑртса хӑварчӗҫ. Кунта Казах Республикинчен килнӗ пукане театрӗ, Францинчен килнӗ пукане театрӗ, икӗ, ну, пӗчӗккӗ мӗн пукане театрӗ пулсан та вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе питӗ тӗлӗнтерсе савӑнтарса хӑварчӗҫ пире. Пурте пирӗн фестиваль ҫак питӗ кирлӗ пулнине, вӑл паянхи кун тӗлне ҫак сусӑрсене ытти ҫынсенчен уйӑрмалла маррине, вӗсем пирӗн культура ҫитӗнӗвӗсемпе, ытти. ҫӑмӑллӑхсемпе ытти ҫынсемпе пӗр танрах усӑ курма пултарни ҫинчен каларӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак фестиваль вӑл пирӗн, ну, ман шутпа та, ҫак фестивале тӑвакан шучӗсемпе те паянхи кун тӗлне пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулӑм пулса тӑчӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вадим Петрович, палӑртӑр, пукане театрӗ ку енӗпе тахҫанах ӗҫлет. Ытти культура учрежденийӗсем вара мӗнле? Вӗсем, калӑпӑр, ятарлӑ программӑсем йӗркелеҫҫӗ-и? Паллах, пирӗн ытти культура учрежденийӗсенче те ҫак ӗҫ пулса пырать. Эп каласа парасшӑн, пирӗн республикӑри вот патшалӑх культура учрежденийӗсенче эпир ҫулсерен ҫак уйрӑм категори вот сусӑрсене 7000 ытла ҫын йышӑнатпӑр. Ку ӗҫре чи малтанах ӗнтӗ пирӗн библиотекӑсене асӑнса парасшӑн. Чи малтанах ӗнтӗ ятарлӑ библиотека Лев Николаевич Толстой ячӗллӗ куҫ курманнисен библиотеки. Вӑл тӗрлӗрен проектсем туса питӗ пысӑк мероприятисем чылай ҫул ӗнтӗ мӗн чухлӗ хӑй мӗн чухлӗ вӑл библиотека паянхи кун тӗлне ӗҫлет, ҫав ҫул веҫ туса пычӗ, паян та туса пырать. Унтан ӗнтӗ ытти библиотекӑсенче те, наци библиотекинче, ача-пӑча библиотекинче ҫак ӗҫ питӗ тухӑҫлӑ пулса пырать. Унсӑрӑн ӗнтӗ музейсемпе курав залӗсем. Ку ӗнтӗ наци музейӗ, ӳнер музейӗ, ӳнер музейӗн хӑйӗн тата площадкисем пур. Вӑл кунта заливри курав зал, курав залӗ. Кунта эпир ятарлӑ ҫакӑн пек куравсем ирттеретпӗр. Кунта ӗнтӗ ҫак сусӑрсемпе пӗрле ытти ҫынсем те хӑйсен чи малтан ӗнтӗ вӗсем кунта килсе курма пултараҫ. Тата ӗнтӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе ытти ҫынсене паллаштарма пултараҫ. Ҫавӑнпа пӗтӗм республикӑри культура учрежденийӗсенче те кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ республикӑри патшалӑх учрежденийӗсем кӑна мар, муниципалитет шайӗнче те ӗҫ нумай пулса пырать, тухӑҫлӑ ӗҫлеҫ. Ҫав, калӑпӑр, Вадим Петрович, илес пулсассӑн театрсене, музейсене, сусӑрсене мӗнле те пулсан ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ билет туяннӑ чухне? Туяннӑ чухне пур пирӗн кашни культура учрежденийӗнчех ятарлӑ ҫавӑн пек хаксене чакарса билетсем сутаҫ. Унта 10%-ран пуҫласа 30% таранах ятарлӑ хаксем туса ҫавӑн пек сутма ятарлӑ приказсем кашни учрежденисенчех йышӑннӑ. Кунта ведь тата тепӗр ыйту пысӑкки. Вӑл мероприятисене чӑнах та нумай туса пыратпӑр. Но паянхи кун тӗлне пирӗн нумай культура учрежденийӗсем вӗсем 50-мӗш, 60-мӗш ҫулсенче тунӑ ҫуртсем, ҫак сусӑрсем ҫак ҫуртсене, ҫак культура учрежденине кӗме пултарни, вӑл вырӑсла каласан доступная среда. Ҫав япалана эпир паян пурнӑҫа кӗртмелле. Вӑл программа пурнӑҫланса пырать, но майпен паянхи кун тӗлне, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫе пирӗн пӑртак васкатмалла. Кунта эп ӗнтӗ чи малтанах пирӗн пысӑк хамрӑн театрсене асӑнса парасшӑн. Вот Чӑваш академи драма театрӗ те, вырӑс драма театрӗ те паянхи кун тӗлне шел пулсан та вот унта пирӗн ҫак ятарлӑ пандуссем е хӑпартмалли устройствӑсем ҫак коляскӑпа килекен ҫынсене кӗртме май ҫук-ха паянхи кун тӗлне. Вот ку енӗпе ӗнтӗ пирӗн ӗҫлемелли нумай. 2014-мӗш ҫула валли эпир ятарлӑ мероприятисем туса ирттерме палӑртнӑ. Чи малтанах эп каларӑм ӗнтӗ, ку мероприятисем ҫак пирӗн театрсемпе концерт учрежденийӗсене пырса тивмелле. Унтан, паллах, муниципалитет шайӗнче эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн республикӑра ҫак пӗр кантӑк проект паянхи кун тӗлне пурнӑҫа пырса пырать. Вӑл экономика министерстви урлӑ ҫак муниципалитет шайӗнче паракан услугӑсене пӗр кантӑк, ну, ҫын пӗр ҫӗре килсе вӑл пур ҫӗрте, пур енлӗн ӑна тивӗҫтермелле пирӗн. Вӑл проект пирӗн библиотекӑсенче, республикӑри муниципалитет шайӗнчи библиотекӑсенче пурнӑҫа кӗрет. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫак учрежденисенче, библиотекӑсенче ҫак ыйтӑва татса пымалла ҫывӑх вӑхӑтрах. Чӑнласах та пирӗн пурин те пӗр пек пулма кирлӗ мар пуль, анчах малашне ҫак культура мероприятийӗсене пирӗн пурте пӗр тан ҫӳреме пуҫласса шанас килет. Эп те ҫавнах шанса тӑрап, ӗҫлетпӗр, малалла та ҫанна тавӑрса пӗрле ӗҫлемелле ку ыйтусене татса пама. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн хӑна культура министрӗ Вадим Ефимов пулчӗ. Культура учрежденийӗсенче сусӑрсене мӗнле ҫӑмӑллӑхсем тата пулӑшусем пирки пани пирки калаҫрӑмӑр.